Kedamtang Vosik niphai 22 arni Diphu kilometer 10 Birla Rongplimplam atovar Phangcho arong pathu aklam along Timung Phangcho mate Rumphu pen Vechai ahembang ove nerkep an plengsi kachingrum amei padopon. Pini bangso amei along abarim Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kekhitang lapen VDC klem barim Sar Longsing Timung pen mei chepahemphupon. Adap ako alanglitum pen tiri mingdukponsi jaimek dengpon. Jaimek along rat kachetong armu bang 500 armu chetongpon. Bangso Timung Phangcho chingrum amei lake jasemet Rumphu pen Vechai atum kortete banghini arum mate ahembang ansi chepangrumpon. Kachepangrum nangkok alamthe lake ove nerkep an plengdet amuluk angbong bang 1000 anbak dopo lapen kachechinine pen ajok kachehang kacheron aphutung anta chechininedetpo. Lapen anpara kesung keboi joike joivan ahut setame kacherap cheto thekji aphan pusi pherangke angno lamthe chepaklangdun. Pini ladak gate along ta dolo jo, Timung Phangcho chingrum amei, hembang chingrum amei. Nelitum ahok lo Timung Phangcho ke dopik Karbi Anglong adang anta. Sitame kadokave aphangcho aphan nelitum pangrum un-e. Sitame nelitum aphusar non ove nerkep sirkep an kepleng thulo. Karbi Anglong adang ho phusar pen chenglok laso korte banghini dak tok do Rumphu pen Vechai la korte banghini asomar an lo nelitum ke, lasi la kedo kethak chehajik jam lapen nonpu non la ove nerkep sirkep an ke chetonglok ta hem isivet ang aro setame kachechinine alangson si nangdolo, lasi puthot hembang ayo an ke kachepachiniji, kachingrumji, kesung keboi do-an kacherap thekji aphansi nelitum akemang ta la helo, pining kechengsi lang lasi ingdeng isi pusi ketoklo. Lason angbong ke. Ani ta lason kedeng pani dono. Oh, kamatha ke lason lo, kene aningkanvang kene klemponji aphan, chingrumji aphan, mane kai ma chedam chevang the, lasi ha sorni hu ke ningkan isek pen. Pining abang ke chingvai soisoi ma barik aka ke, kemang riding olo, seta pining abang ke barikha ahut setame klemdetlo. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.